729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras 7:44 ang oras po. Atod sa Indocan Pansipani Trading Corporation, Jordan Rentals Authority, magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, atod po sa Indocan Clinic ni Dr. Rodi Ante, pipaaram po sa Indogabos, ang sa iyang klinik bukas, asin niya on siya, oro aldaw. An oras hatod sa Indokang. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Pugi. Lagi. Lol. Lepong personalan, si Henry M., tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DZGB. Aram mo, Ronald, natataho, June, natatahuban sa nakang mga issue sa vaccine, buda issue sa ngaya bakuna o pagpapabakuna. Pero behind that, ano yan, activity, mga tugang, ang politika palanro, June, mainit na, June. Ang politika sa kada munisipyo, nag-iinit na. Here we go! So, taara mo ang filing baga kang COC, tama, Oktubre, Padingmar, tabi, pag-un kan si Chip tabi. Padingmar, ang filing pa di Oktubre, sa mga makarandet. Di man na bago? October 8 hanggang 10, 8, 9, 10. Iyan sa mga kandidato pa di sa gabos na local position hanggang national, tama? Right. Oo. So, gusto sabihon mga tugang July, August, September, October. In 3 months na ini, sa tulong bulan na ini na natatada, maski kang inot pa, sige na mga tugang ang hiriro kan mga politiko sa mga posisyon na gusto nindang dalaganan sa maabot na eleksyon. Ang filing po, October 8. Hanggang pala na ako, October 8 na sana. Maraot nga sa imong mga pigtataram. Gusto sabihon mga tugang, iyan paano kaya flooded ki mga news about vaccines, kakulangan kay vaccines, may maabot na vaccines, asin iba pang mga darakulang istorya. Pero po, sa likod kung mag-verify ka dyan sa mga local areas, ang mga politiko, dahil nagpupurondo ki karamas-kamas, para po mga tugang magpamidbid, para may madangog ka na pating ako pigpapalagpas ko sa nakadakol na mga istorya, akong nadadangog na nagpapakararaot na sa iyang posibleng katunggali.
Ha? Tulumbulan na sa nabaga, sa panahon na iyan mga tugang, ako sa iling ko ngunyan, planchado na ang iba na mga line-ups, ang iba na po na mga po sa ang presidente baga kung ano-ano nagruluwasan, di ba? Pagka-senador, sa lokal na posisyon, mga tugang, magiging mainit yan. Buda, ini ang pinaka-unique, Salbatana, unique, ha? Na eleksyon, mga tugang sa 2022, maski makamtanta pa ang herd immunity, kita po mga tugang pugul ang sa tuyang hero sa pag-abot tabi mga tugang kan sa pag-abot mga tugang ano yan sa pag-abot mga tugang kang karampanyahan. Diba? O lalo na yan pag puminuuna yan ay ang itataram ko digdi siguro sa sarong oras may kabanga na programa baka mga 10 minutos na sana. Diba? Ngaya, kung ano-ano na ang mga maruluwas dyan, mga tugang sa ere na si Noel Manalo, maray na tao, kandidato sa syudad, sa tuyang iboto. O, babalik ang tataon-taon dyan, ha? Mga tugang na mga istoryang yan. Aram mo tamunan mga buwan naman ng report. Ali po dyan sa luwas, ha? Diba? Diba, Dr. Chris Gian? Ika, Dr. Chris, nafe-feel mo na ang atmosphere as in ang huyop-huyop kang politika. Ako nafe-feel ko na eh. May mga nagsisirlosa na pati. May mga nag-irinita na pati. Pero ansa kung pakiuron sana sa satuyang mga kandidato, detabi pagamiton ang vaccine sa indotabi na political ambitions. Rumdumonta ang bakunang iyan, bakuan sa Indo. Sa tao iyan, binakal iyan, kan sa tuyang gobyerno, ano ba dyan, i-donate sa satuya, mga tugang, hali sa COVAX facility. Dapat sarama ang pagkakaigbatabi, mga tugang, kan bakunang iyan. Dapat nga ni sa mga vaccination sites, halion ang mga pictures nin mga persona na ang mga pictures nin mga politiko, di ba? Di ba? Siguro dapat kung ano niyan, Kam panahon baga ni Pinoy, di ba? Kam panahon ni Pinoy, iga baga kanso, bago pinahali niya yan na mga yan ngayon na mga pinaharali niya baga na mga magbugtaki picture sa mga projects, di ba? Garo siya nagpali kaya ni. Picture sa mga project ngaya. This project ngayon was made through the effort of Congressman Henry M. Pinaharali niya baga yan. Yan na mga picture sa kada. Pinaharali niya yan eh. After ni Noy, mga tugang, nailing muna sa kung mga activity, may mga picture na. Bako may anti-epal kaan, kambuhay pa ito hindi ko nalawas ang batas na ito. Panahon ni Miriam Defensor Santiago ka nabubuhay pa. Tima, hello, good morning. Hello, good morning, VP. Yes, sir. Bako naman mo niya picture, pangaran na ka na. O pangaran? Oo. Panadali din na pang-picture, pangaran na ka na. Pangaran. Pero, saan namigo ang vaccination sa mga Motalda? Di mahalo ang kipolitika. Ade? Imposible yan, VP. Pero talagang ganyan duda kung mahaluan yan eh. Terminahan, sa iniwan mo, bako na mag-picture mo dahil pangaran na ang nakabungkat. Pangaran na pala. Yung na-effort of Chong Wang Wang Wang. May nabasa ka? Ay, nakulot. Ano nabasa mong pangaran? Para ba to? Ikaw mahala. Kaya salaon ko naman kaan. Baka itara mo, nadamay mo na naman ako kaan. Siyempre, ikaw naman sa kaya po. Ano, inaputo ko na yun rin. Paano nga naghapot nga ako kan? Paano nga itinaram ko? Pero ang pakiuron ta, lalo na pag naka-file na, o before na mag-file o during after filing, sana, ding halong politika ang vaccination. 100% ang BP tabi. Pero, siyempre, makakabuelo ka, so incumbent siya mismo nagmamanihar sa vaccine, di ba? Advantage ito. So sa pag-incumbent ka.
advantage ang nakapwesto. Iyo. Pero siyempre ang tao kayan, ang mga tao kaya ngunyan, madalion naman ma-analyze kung ang pigigibo kay sarong tao, politika o bako. Makaskaso nila kaya. Sa kulo ng tawong nagtutubod. Iyo na nga ni Kasong tumubod. Lalo na pag ikaw nagtaram. okay. Kung may tumilang sila ni Gisarong ko, hindi mo pasulong ko? Difficile na pang yan. Pero ako nadadamay. Pero may nadamay ang civilian, sabi ni Father Dave Ramoso. Pero may nadadamay ang civilian. Hindi na. Oh, sige, Migo. Salamat. Salamat, sir. Kampig greet ko pa si pigkaraman ko si Father Dave kan sarong simana sa ere. Sabi ni Father Dave, nadamay na naman nga ang civilian. Mga tugang, Jimmy, nasalita may report. Continuation ini kang problema po dyan sa Kamalig, ano? Dyan po sa Kamalig, kung ini po ang lukaan ko na, kung hali ka po sa sentro kan Kamalig June, bago ka magluwas sa sentro, may patuo, buda may pawala na tinampo. Ang patuo, going to Ginubatan, ang pawala, pasiringan dyan sa Tagaytay. Pasiring dyan sa may Baligang. Ha? Iyan ang luwas dyan sa Bicol International Airport, yan nag-aaragi yan. Paglagpas mo nang dyan sa intersection na iyan, igwatabi dyan mga tugang ki mahiwas na umahan. Na may mahiwas na umahan dyan sa lugar naan. Sa mahiwas na umahan na yan, humiling ka sa tuo, ron June, mga tugang, kabasan. Humiling ka sa wala, mga tugang, may dike. May binugtak na deke ang sa tuyang gobyerno. Sure ako na DPW sa nag-implementar ka yan. Kan sarong mga last year da nagparabaha, nagparauran hanggang sa luminang kawan tubig. Ruminang pahog sa ibang parte kan deke. Kang ruminang pahog, mga tugang sa ibang parte kan dike. Ay, Pero sala ang istoryata. May diking ibinugtak, mga tugang. Kang binugtakan kidike, nabagong sa tubig sa dike. Nyan. Bako yun sa report ka sa bago ni Ronald, ni Jimmy. Na hostage, mga tugang, sa tubig sa dike. Kang napanok kitubig o minapaw sa tubig, kinaon sa ibang parte kan dike na gaba sa ibang parte kan dike. Uminatras sa tubig, uminasiring sa umahan kan mga residentes. Ano nangyari ngunyan? Iniktaryang kabasan ang nalantupan ng tubig na pwede mo nang banwitan. Ako sa hiling ko, may mga haruan na dyan, kuda may mga sira na dyan. Ang sabi sa report, may nagduruma na databi na mga ma-identify ni Jimmy kung mga taga-sign ito, nagpuro-picture pinirecturan, etc. Pig-assess gayod sa damage, nagsururat na sa konsain na mga ahensya ni Poncio Pilato. Hanggang ngunyan, daytabi mga tugang kisimbag sa mga sinuratan. Ang hapot, napaano, taday po mga tugang kireply, sa request mga tugang kan mga residentes. Asin kan mga parauma dyan sa lugar na yan. Buda baya natataan dike madaling magaba. Kaya baga sabi kan sa reactor ta sa kansarong kan last week, nangalas nga niya ako ta sa Pilipinas nga niya, igo kitang board exam. May mga board exam kita sa Gabos. Pero ngayon, nata ngayon tapag makurunstruer na, sala ngayon size kan kabilya, masara, kulang ngayon mixklada kan semento, kulang ngayon ang positioning kan pilote, imbis na halabang pulutan ni bugsok, 2 metro ang bugsok na pilote. Pag nakapisto na ngayon sa gobyerno ang iba, bako man Gabos, mga titulado, makaskason ngayon magyaman. Kumpara nga sa ibang nasyon na wala man ki mga board exam,
Ding, pambira ka ngayon makadangog ki mga arog kayan. O baka dahil man ninda na ibabareta, tay baba ng sistema kan gobyerno duman. Pero yung man sa nang irony, mga tugang sa palibutan. Diba? Maigpit ang mga board exams, mga tugang kung ano-anong mga board exams yan. Sus ko. Pagabot lugod sa implementasyon mga tugang kan mga. Bako man gabo sa mga selected programs sa palibutan, government projects. Nagkakagaraba. May follow-up report si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, hello, Pipe. Go ahead. Natataga pa na ko kay baka na dyan nabi yung tapos. Mientras tanto tabi, BP, pala pinay kapadagusan kan pinagtugay gaya niya to karakaging Sabado na problema kan apat na mga barangays digdi sa southern part o kaya digdi sa Banuan kan Kamalig kung saan ay pinagdulok na kan Farmers Association sa DPWH o na kay Second District Engineer Warren Asutia ana problema kan apat na mga barangays na dai nauubasan nin tubig ana mga mahiwason na kabasan kung saan na may joint resolution na asin board resolution na sindang ipinaabot sa DPWH para hagado na i-diesel, idraga harababawuno na ang salog Pangyayari. na nagkukonverge digdi nakagabilog na nin sarong danaw ang simbag kan DPWH dahil da sindang ikipahe na pangdraga. Ang ginibo kan provincial government o kay ang ginibo sa provincial government na ninda idinulok sigon kay presidente kan association kan Farmers Irrigators Association pinapanginutan ni Mr. Proming Nyiba kung saan habang dahil pa sunod-sunod ang mga pag-uuran dahil pang kalamidad madiselt na ang mga agihan kan tubig asin kon po pwede mapahiwas an outlet kung saan ang ginibo kan DPWH piuton an outlet na ginibo nagsusurog po na nadiki naputol-putol pangani apwera kay ne an bring kang dike Lindiros kan barangay Ligban, Tagaytay, Asin Gutob, imbis sa salog ang dalagan kan tubig, nabanga na ang bulos, nag-aagi sa bringkang dike, an iba, diretso duman sa piyoto na outlet, na pasiring na duman sa Banuan kan ginubatan. Digdi sa apat na mga barangay, napigko ko pupukawan sa pagikan pagdulok sa DCGB News kan mga opisyalis kan mga farmers, opisyalis kan mga barangays kung saan nagtutubod sinda na sa pagikan DCGB maidudulok lamang o matitikwil ang mga ahensyas, mga opisyalis na pwedeng mag-aksyon sa problema kan Gutob, Ligban, Maligang, asin barangay Tagaytay problem. Mayor na gustong paabutan indakan problema ta BBP, inagrangay, primeramente, Congressman Joey Salceda, DPWH, Provincial Government through Governor Al Francis Bichara, Engineer Dante Baclao, kan Provincial Engineer's Office. Uyaan tingog ni Mr. Proming Nyiba, ang Presidente kan Farmers Association Ligban, asin apira kani so mga barangay officials man kan iba pang barangay may siblag man na resolusyon pero as of now ilingan nata BPP ayan na footage dari na dagat ang sa mga problema kan sa moyang asosasyon pwedeng digdi sa Tagaytay, Gutob, Maligang sa Kaligban na almost 100 hectares na dahil na naman nauma 400 hectares kami natatanong tasuburan tubig nga na nag-request kami ng tabang sa probinsya by means of board resolution naipareceive ko na po dyan sa probinsya nagulat-alat na sana kami saan
aksyon sa atin na gobernador. Siguro naman po, bago magtaguran, kung po pwede po, ma-aksyonan niya. Mas lalong grabe ang terrorismo na abuton sa pati sa mga balay dyan sa Tigalaog na. Tigalog na. Okay. So, pirang taon na po, na pirang pirang taon ang dahil nakatato. Wala na yung mga 2 taon na. 2 taon na. 2 taon na po ini. O pirang sakop mo para may sa napit. Ang sakop kong farmers dito sa association mga 80 farmers. 80 farmers. Tapos dito sa Tagaytay, pamananasos yun dito. Dito nga ni si... Sa loob kong 2 taon, wala sa na kamo nagiwag. Sa pa yan na action before pa. Ayun naman kami mga papel na pina-receive ng mga may mga pigsubit kami ng request. Pero dahil man na tawan ng atensyon, na primero yung LGU, dahil man kakayanon. Kaya talaga na kanang LGU. Kaya nganyan, nagdiretso na kami sa provincial government. Diba lamang ma-action na nata ini. Abot ang panahon, siguro halos maupos na ini sa guda duman sa likpan. Na pag naglaw ka tubig, kaya man nakakaluwa. Ang tubig, nagkakabiriyo, nagasararo sa sarong outlet. Yan. Ali yan sa po na mga tubig na yan. Ang tubig na yan, hali yan dyan sa bandang sa lugan. Tapos pagbaba sa lugan, tinago. Tapos ilawod. Tapos duman naman sa ibong, hali naman kirangay, baba naman yung barangay 4, tapos diretso dito sa may slaughterhouse. Sa kanayan ma-join pababa yan. Pababa, outlet sa day. Sa day. Okay, napagabot digdi sa baba. Actually, yan outlet. Dakula yan. Pero pagabot digdi sa baba na sa may Tagaytay, diyan na nagkakaproblema tayo kung riprap na damage. Like yung na-damage na ito, naglalaog ito. Yata, BBP. Imbudo pala niyan, planggana. Ari nanggad. Naging planggana. Gari nanggad maliksiyo na naisip mo mag-imagine. Oh, naging planggana. Amo. Dakulon sa tubig na luluwas, ang luluwasan sa day. Tari ang luluwasan. Ano ang rekomendasyon, Jimmy, para huwi masuluwasan, dadragahan? Ang suggestion? Dragahan. Ngunyan, ang request nga ni, sa DPWH, Truwarin Asotea, magpadala digde, bisitahon ini, para paksudiking bago pa sa nang giribohon. Kasori niya natapos pa sa naring diking yan? Mga 1 year pa sa nada. Pakiba mo tabi, Chad, so dikit yan na may bintana. Palawasan daw tabi, Chad. Good footage ko dyan. Oo. Okay, araw ganing. Ang last, ang saro sa mga ginibukang mga grupo, nagsurat sa probinsya. Kasori din itong surat. Alo yan, at 2 taon na. Ay dahil, araw ka na BP, ang problema ang ini, haros 2 taon na. 2 taon ang dahil na nagkakatarano man haros hanggang 2 hektarya sobra. 400 ba ka nasabi? Interview mo? 400 eh. Sapat ng barangay garo ito. Sapat ng barangay. Kaya nga and then, 4 na barangay, mas dako. Gusto sabihin, ang impact sa 400 hectares na patanuman in Paroy, dakula sa pagkabuhay kan mga tao. Na, unang hapot, masarap pa Jimmy. Ano ang hanap buhay kan mga parauma na dahil naman natatanuman so dati nilang umahan? Wala na nga ni, yung kamunduan digdi. Di pwedeng sabbagan din ang kitilapya? Ay, pwede. Ikaw na nga ni ako nahiling digdi. Pero minaling ako baga nakuha nagari lambat na ano ni mga net. Amo nga ni yan ang kuhan. Iba yung nakisira yan? Amo, pigal sarong alternatibo ko de kan sinusog mi ni Presidente Romeng Ngiba. So outlet ginuman mi naglalakaw kami dumana sa Danao tapos sa Salog. Susurat pa lang Jimmy, 2 taon na sa probinsya ha? Tama ba? Bako araw ka ni Bibi. 2 taon na ining problema. Kan sa mga previous nagpipinsar sinda may padiki man na pinahiling sinda. Natural diki di PWH. Ang pagtubod ninda na ang diki stable. Di ayos nga mapaprotehiran kita digde. O minagian mga aldaw sige ang diki karalangkaw kan diki. Mga so outlet BBP may diki may sinula gari dinikihan pa na dahil nga ni tinapos. Kaya nasulat?
naging piot so outlet pa siring sa ginubatan. Salbatana. Bata baga ang tubig, habo sa piot. Nasa piot, ngunya, pag para piot, Pag piot baga ang tubig minaagi, minasap ngay. Pag suminaplay, gagabaon talaga. May pursa. Apisar na piot na BP, hababawo na. Apisar na hababawo na, kan uminaging bagyong Sutulo, Quinta, Roli, Ulises, paliba sa piot so puwerta, nabringka sudike. Salbatana. Yan sa piot, dadayin ako kuhan dyan sa footage, dyan sa messenger mo, BP, ilingon mo dyan. Sige, continue. Ang concern ko pang saro dyan, anong pagkabuhay kan mga tao dyan na sa loob ka 2 taon? Para na nga ni. Di ba? O, madali lang ha. Tayaon si the Honorable Engineer Baclao, Provincial Engineer o Balbay. Dati nagkantabay sa patapalagay. Engineer, maray na katabi. Oy boss, pasensya ka na ta. O ni kaya, may report si Jimmy. On the air katabi, ta nagaprograma kaya pigapunan ta ka sa bago. Yaon siya dumahali siya duman sa Gutob kang Kamalig. Sa Intabi. Barangay Gutob kang Kamalig. Gutom Ligban. Ligban. Gutob Ligban area ta. Okay. Paano po kaya engineer, may reklamo sa mga farmers duman na maduwang taon na palan na so more or less sa areang ito may mga 400 hectares nin kabasan. Na doon naman po na tatanuman ninda nagagamit ninda ta. Binaha ini dahilan tayo daw kidiki duman sa inutan na binugtak. Ngunyan suiksip base sa report ni Jimmy piot. Dita piot sudike kung medyo nagaparauuram kansigang ora nagsap ngay sa tubig nagaba sudike. Ngunyan so tubig na bagoong digdi sa may lugar sa may Gutobligban area. Kaya, sa mga parauma hanggang sa ngunyan, maduwang taon na dang rin napapakinabangan sa mga parauma. So kabasan. Ang sabi, gari nagsurat ini, na may mention duman sa interview ni Jimmy, nagsurat na kay Governor Bitsara, dahil lang na double check kung kaso rin nagsurat kay Governor tungkol duman para magbisita ito na lugar na ito. Pero ang request tabi ninda engineer, madragahan ito na umapadakula sa agihan, para bumulo sa tubig paluwas, nganin na mahubas sa kabasan, asin makapagpadago sila kan sa indang pagkultibar kang sa indang kabasan. Ado ko po aram kung nakaabot na sa kaaraman mo ini na isyong initabi dyan. Ang location kayo ni engineer, inabagang halik kang Kamalig. Okay. Pag wala mo baga, sugubing to Tagaytay. Yan na straight na yan. Sa walang parte tabi, yan bagay, mga kabasan yan. Yan tabi duman tabi engineer sa parting ito, bago magsakat pa Tagaytay. Iyo tabi Henry, ipabisita ko, tangod yan ko palang naaraman. Oh. Iyan ang gusto ko sa mo pag naaraman mo. Kaya nga nipigapudan ta ka talaga. Nagdadamog itong mga tao duman, baka po pwede engineer may pabisita mo mananggad ta. Ulitom ko lang, basta sinabi sa interview ni Jimmy na may surat ta kay Gob, dahil lang masabi kung kaso ay nagsurat. Diba? May sulata, ipabisita ko tulos yan. Ayo, madali lang tayo pahanap ko. Jimmy, Hello, Bibe. si nga nito sa kahuron mo, pangaran tabi? Hanapon lang ninda naman si Ano pangaran? Provincial Ngiba, Presidente kan Farmers Irrigators Aha. Association. Yan tabi duman engineer si... Actually, naka-monitor siya Ano pangaran tabi Jimmy? Robinson? Proming Ngiba. Proming Nieba. Yung tabi ang Ayun, si nakauro ni Proming. Jimmy. Oo. O presidente kang Irrigators Association tabi duman. Okay. Oo. Bitbit ko man yan, si Proming Ngiba. Yan ang gusto ko sa imo. Ta magkamit. Bidang palang kabong duwa. Dahil problema kung paano ka mukaan. Mag-uron. Bibi, Oh. yakang yaon dyan si Provincial Baclao. Apwera ketong so joint resolution, may siblag pa na aksyon man ang kada barangay. Kung si Kapitan na Sonia Morcoso, Opo. kan gutob, sigurado midbid pa ni Engineer Baclao. Sisay, Jimmy. Provincial Engineer, good morning. Anong pangaran, Jim? Kapitan na Sonia Morcoso Oh, gutob. engineer. Bibig mo ni si Kapitana Sonia Morcoso kang gutob? Klase na ini. Oh,
Sinda pa lang tabi, engineer, may resolusyon naman daang ginibo para diyan na nangangapunan sa immediate na meeting action. Ay, iyo tabi. Ilingon ko tabi, I-play amigo. ko na. I-play ka. Sabi nga si Engineer. Pabisita tatulos. Iyo. Okay, madali. Madali. May problema po dito sa barangay mo. Damo, may radyo ka tabi, engineer diyan. Ay, wala. Nalamig mo yung reply ni Jimmy. Yan, ganyan. Kaya po, naka-harvest kasi... Nadangog ko, pero bako masyado. Sige lang, may lang. Opo, Pare ko yan. more than 100 hectares ang ano? Sa barangay mo sana? Oo, 4 barangays from Tagaytay, Baligdan, Ligdan, and Gutul. Lahat na nangyari po ano ka na yung sitwasyon. Malanggiwas palansan. Yung second release, another, may nagsulat na po dyan na saro ba na nakabakal ng mga rice field dyan. Nagsulat na daw po. May problema pa pala. May nakabakal man dyan in daga. Ano? So, bulusan kan salog. Sinulat. Salog na kayo. Engineer. Ay, ata. Durog Ako din. yan, antay pahiling tako. Ipases tako na nung sitwasyon. Iyo. Pero ano tabi, engineer, ano ini, kung halimbawa masis nindo, kaya na po inindong magibo sa lado kang Provincial Engineering Office o epon tapang gari tabang sa District Engineer? Ipapahiling tango na tabi, ipapases tango na. Very good. Okay. So, no rin katabi sa kukan ma-report engineer kang assessment mo. Pag nagilihan kita, There, okay ni. I-text mo ako pag nakadumana sa mga tao mo, tapunan ta kay Graray. Kung na-assess na iyo. Tanganin na ma-report ta sa mga nagdadangog na mga barangay kung ano ang sa inyong rekomendasyon. Although, mag-uuro naman kamo kang presidente kang Irrigators Association, mas maray na sa ibang miyembro, masabot ang gyari kung ano sa naging assessment po nindo. iyo tabi. Kung Yeah. kinakaipuan na magkaigo kami kidayalog, mas maray. Yes. Sailing ko yan ang kaipuhan tabi engineer. Kaipuhan yan. Kaipuhan iyan nag-ibuhon. Iyo. Mas bata, yalog kayo, may sarap pala nakabakal ki property, sinulat so agang kan tubig, lalo nang nabagoong sa tubig. Sus, kung pangyayari sa maabot. Kaya mapa-abiso ako sa inda, matao ko abiso kung na rin kami mag-urulay. Iyo. Pero asap yan eh. Asap Asap, ay? tagura na. Yan ang gusto ko sa imo. Asap ini tatag-ura na. Okay? Salamat tabi, Okay. engineer ha. Asan may tabi ang sa indong tabang sa bagay nini? Iyo tabi, amigo. Opo. Iyo tabi. Okay, thank you. Alright. Okay po. Okay. Jimmy? Hello, Pipe. Yes, go ahead. Labis talaga si Engineer Dante Baclaw. Amoy niyan mga leader na... Harap ka na magusto Totoo. tang mga nagkatrabaho sa gobyerno. Kapag inapudan mo, de ka paligay-ligoyan, kunday niya, ito naaraman niya paman sa napalanjim, kaya papadumanan niya. Di sabiyon palan, sa 2 taon na, di man nakakaabot sa iya. Ang problema, Kaya nga, sabi ni Engineer, ni Presidente Oh. Coming Iba, nasa niya ako, 2 taon na pinatagal pa yan daw. oh, May kuman nga ikanatutuparang. Nasa niya ako. ano may problema palan, Jimmy? So, di nito pagkatuparan na duwa. Kung nagkatuparan sa nagigingekit, balik-balik lang yan kami dyan sa may joint resolution na, may board, may individual pa, resolution. Iskandakol pala. Isumadata daw sa maginibo nindang action. Number 1, nagsura. Tapusun pa si Kapitana ng Marcoso. Ah, eh. Gutob. Kapitana Sonia Morcoso kang gutob. Pero ano po outlet? Kaya, pag ano po, sir, Tubig na alin yan sa ngayon unit. Gado pa sila na habang na po, sabi ko, Mga gabaton sa daghan na ayun na po, ang ano mga po, tao, araw ka ng tablet. Oo. Opo. Hmm. Pasod na po doon sa may Lutog Elementary School. So, nakapano na dumaling tubig yung rice field at saka wala na po nakaharvest. Farmers na yun. Magkakataon ng Kapitana na makapang may paabot ko yung Flores Joe sa sumaya sa Paiga CCTV. Kuha sa tabi. Kaya karoon niya, nangangapudan po ining mga barangay council, including Tagaytay, including Ligdan, then ano po, Tagaytay, Baligang, Gutob. Na sana makabangan po kami mag-post sa pinakataas kay Congressman Salceda, kay Governor Butchara, kay Mayor Dando, DPWH, and other concerned officers ng agriculture para
nagugutom ang mga tao. Yun ang taas pati kang gobyerno magtala, no? Opo. Ano ka pala nyo ilang Ano po? Sarap yan ah. Mahinara na yan, BP. Problema Oo. nga. Gari man sa naso tawo, Iyo. sigan ino mo, sinulat sa ihian mo. Iyo nga ni, di piot sa tulak mo. Maga para butog sa tulak mo. Maray Nako. man sa inyong mga sa imong mga example gari ka sa Dr. Chris Gianan minapaliwanag sa programang Radyo Klinika. Kung bako, may sadit man na, so ihian mo, sinulat ning din kwan, may naglaluwas man kidi. May nagtaga bulot, may nagtaga dumug-dumug man na di. Maluwas ka, so tulak mo, bloated. Arog kay ni. Do sumadahon ta do so ginibon nindang mga aksyon na di sa loob maduwang taon. Hindi pa, para kan sumada BP, laili mo dyan sa messenger, taday nakakakuan dyan sa footage, so dike, nabring ka. May mga bintana ang dike, Ano? may mga bintana na ang dike. May bintana. Oh, may mga bintana, tanatada na sa dike bagayan. May Ah. mga gapo, baybay, kung ano nakalaog dyan. Yes. Anatada na sa nangunyan, so mga kabilyang forma, mga bintana, gari mga bintana, tuma nagarulusot sa tubig. So mga basura hali dyan sa saudan, gabos na basura hali digdi sa taas. Mga diaper, mga panghapin sa panghapin, kung anong sapi, gabos duma nagaburulos, pasilip sa mga makabasan. Kalbatan ang pangyayari sa mga bata. And ako na, bisita na ikan DPWH. Oh, dahil pa lamang. Masarong taon na sa Bagyong Lole. Pigiling ko yung mga pinadrama sa kong picture. Napapaluha ako. Yan, kumpleto na yan. Oh, so mga diki mananggad, may mga luho. Bintana, ang mga basura niya dyan nagarulusot. Tainin agihan, imbes na tubig ang bumulos, may nakakaulang na daga. Oh, yun Ay, na yan. awot. Ayun na yan, so. Adi mo, privado. inimpig may mention mo na gari bintana, so tahang in between, intentionally constructed ini para sa dike. Ang hiling ko bako ini nagaba. In intention siyang gibuhon ini. Tama? Naitiki yan. Nasuli daw, trangkilo yan. Nagaba? Kanso nagparabutog sa tubig, binangga yan, gaba. Ay, Kaya- mananggad. Iyo. Lusot. Oh. Kaya ang tubig, imbis na diretso, suminuki, pasiring na yan dyan sa mga makabasan. Oo, natay ng diking inito may mga kambaya. Anong kambaya? May mga gari pinatsingan. Anong patsing? Ay, peonyo, ay salbata na talaga. Makahibi o napagagi. Makahipiyon talaga. May luoso diki. Ay, salamat sa Diyos. Taigwa mang kikabilya. Lamang o. May kabilya. Oo. Oh, pero at least hado tulos na takdag sa semento. Ta may kabilya. Ta kunday ning kabilya. Wash out na ni. Sa orig, kung sa orig, huminulos. Oh, ining kabilya palan taraklao naman dahil ko lang ma-establish kung ano kadarakula ini pero nakakahod man lamang maski diit kan semento. Yan. Naman pala ni James. Ano nga ni, gaba na yan. Nagkagaraba pa lang talaga Tubig, nagsuki na, pasiring na yan sa Kaya sa pagkagaba kan dike, so tubig suminuki pasiring sa mga umahan. Mahan. Oh, duman sa inutan, may nakabakal man na pribadong persona, pig para padampingan susalog. Nasulat susalog lalo, kuminulpiyon sa tubig. Talbata ng problema ini sa maabaka. Siguro dapat magtarabangan kayo niyan probinsya Boda Engineering kan district. Dahil kaya kan, sa pagiling ko, dahil kaya kisaro sa na. Oh, gari apudang ko sa engineer kong kayo niya. Si engineer Asuteya. Apudang ko sa engineer Asuteya kayo niya nga na magtarabangan sinda sa engineer Baklaw. Ang saro pa dyan, Bipe, kuya na mga huruagdan kan dike. Pero makangalas ining minyan nga ako naugma sa nailing ko mas kinagaba so dike. Tapos sa nailing ko may kabilya. May kong kabilya. Iduse. Diba? May kabilya. Idose ni. Si. Oh, mananggad oh. Kung gari haraghago. Karanggangon. Ito yung mga bintana baga. Gari nga na mo nga pero may sikad ka manggaray na
Garanggang. Ang sarap pa dyan, hilingon mo pa. Yan pa, Pipe. Jimmy, pwedeng i-research mo siya nagpag-ibo kayo ni. Kung di masusog sa kontraktor, maski sa gobyerno, sa kuha na sa ahensya, baka region o district ini o sa ini ni. District, Pipe. District yan. Pero galo yun naman ining project na ini, talaga, Tinda kong panahon na yan ni District Engineer Warren Asutia. Bako ini kay Warren. Haloy na ini. Bako yan. Bako nalag pa lang yan si Warren. Ang sarap pa dyan, Pipe. O yan ang mga hagda na ginibo. In between kan mga dike. Oo. Diyan pa maburulos ang tubig, malaog ang tubig. Kuha na, para sa na. Ang pigha ditang ko padigdian, nalipo nga. Ako nga niyo, malanggatol na kanbitis ko. Tauning mga tao o sa mga harong may tubig. Ako sa naso tubig, basura, yaraon dyan, bibigap ko si Aranod. Amo na. Ay, no, Diyos ko, sumadawon ta sa request nila. Number 1, nagdiribo na pala silang resolution sa Irrigators Association. Gana. Sa barangay, igawa pang resolution mismo sa council. Ipa. May individual pang surat. Iba pa. May board resolution May pa. board resolution pa. 4. Ano pa? Wala na, pinulat na ninda. Kuno na aksyon nila. Wala Apat sige man. ni pero kung nagkatuparan talaga tulos ka mo No. ni Mr. Seto Pruning Pruning niya ba? Nieba. Hindi. An may kasalangan so panahon di ko mo nagkatuparan tulos. Mabuti. Nagka-tagpo pa rin kami. Pero ilingon mo tabi Jimmy medyo disappointed lang ako May resolution. May individual resolution, may board resolution, may surat, barangay resolution. Tama. Taman. Kinagintindi. Anyway, halaton tang action ni Kwan, ni Engineer Kwan, Engineer Seto? Baklaw. Ano? So dike, bako man ito sakop ni Engineer Baklaw. Kumbinsido ka na dumang kay kay Baklaw? Engineer Baklaw na? Si Engineer Baklaw, na nagtitext na sa ko. Ano sabi? Good morning. Makisuyo. Pa sa tulos number ni Proming Niba. Yan ang provincial engineer. Saludo ako kaning tao gini. Masabi sa Dapat engineer, talaga- pinaproblema naman niya ako ni Henry M. Ngunya. Pero saludahan ta tabi bipire. Saludahan tayo ni si provincial engineer. Pangyayari sa maabak ka. O, di yun na. I-forward mo na. Okay, sandali lang tabi, Jimmy, Di ka mag-iro dyan. Inapudan ko si Engineer Asutea, madali lang, Ay, natainok na Sige. engineer. Ay lang, inapudan ko si Engineer Warren Asutea, madali lang, Wala to. Wala to na. Wala to na, Bipe. Nakanta ba dyan si Presidente Promension Nieba sa Barangay Ligban? Kung pwede databi, sir, magduman ka sa opisina ni Engineer Dante Baclaw 10 a.m. ASAP, puron ka mo. Presidente Nieba, Siya nangunyan ng public service anta. inapudan ng katabi ko nagdadangog ka ngunyan. Ano nga ni isang araw? Promension Nieba, 10 a.m. Pruning Nieba. Kung nagdadangog ka ngunyan, dumumang katabi sa Presidente Nier Baclaw, mag-urong ka mong duwa, tama, inspection ka mo. Pag dahil ka nagdumaan, ika nila radyo mina. Dapat pala kaya ako. Dapat pala. Duman ka na, iba mo na sa mga kapitan. Yan. Sa mga kapitan, si Kapitan Agunya Morcoso, si Kapitan Tess. Direktura na rin, dumumuruman ka mo. Pero mana, dararaw na nindo sa mga papel, mga papel. Yan na, Bipe, tama na. Madali lang tabi, Jimmy, Ano mo, inapudan ko sa Engineer Warren Asutea tungkol dyan. Sige daw. Kaya lang, nag-ring, sinimbag ako kaya lang, pero inup niya. Hindi ko alam kung na-up o baka na, tot, pigapudan ko na, kinatbirits na. Tapos na. Yun na gayon. Si P.I. o Richard De Jesus, sinapudan ko, Sige daw. Okay. Hello, Chard. Good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Oo. Oy, pasensya ka na tabi, Chard, kaya may concern kami may gusto kaya kaming i-report sa Endo? Opo. Ang intention ko na mag-upload ka Engineer Warren ka sa bago kaya lang kinatbirit ang cellphone niya. Kuda ika at may gusto kaming i-report sa Indo.
Okay po, sir. Ang sabi duman ha, unconfirmed ini, tasabi, ining may di kinakinonstruct duman sa may Ligban, Gotob area sa Tagaytay. Tagaytay. Yes, sir. Yes, sir. I don't know kung familiar ka tabi Richard, inibagang halik ang kamalig. Kung halik Yes, ang sir. kamalig baga, pagliko mo digdi sa wala, going to Tagaytay, may plane baga dyan, may kabaasan dyan, di ba? Opo. Tenutan ka, bago ka magsakat sa Riles, sa walang parte, yaon duman ining area na pigreklamo kan mga paraoma. More or less, ang napiktado po kayo ni mga nasa 400 hectares daw na rice field. No, sabi sa interview mi sa bago. Ikotabi naman pare kay Dike na na-construir siguro mga, dahil lang ma-sure kung perang taon na ni more or less da mga 2 year kayo do, more than 1 year. Opo. Naggabay ni pare kan dahilan sa padagos na pag-uuran baga, sa mga bagyo, kadumi naging aldaw, nagparakip in so kuan kaya anong nangyari, di nagsadit so aghan kan tubig. Yes, sir. Kung nagsadit sa tubig, di na bagoong duman sa mga umahan. Kaya more or less, sa tubig, suminap kay sa mga umahan, mga 400 hectares hali sa iba-ibang mga barangay ang apektadong lugar. Haluin na dapo ini, de ko aram kung nakaabot na ini dyan sa Indo. Tabako pa man ito si Engineer Sotia Suhed baga dyan bako, 2 years ago, bako pa man siyang engineer bako. Bako Yes, pa sir. man siya eh. Baka po pwedeng maipahiling inita. Ang sabi, nagsurat naman ini sa provincial government. Although kasi bago, kauron min naman si Engineer Baclao, ma-request siyang kwanduman ki dialogue. Pero gayon, itong Dike, ang natuturo tabi Chard, pero di ko sure kung sa Indo ini ha, o baka sa region, ang natuturo po, DPWH, pero taang kamalig baga second engineering, kamong naroon duman kong apudan, baka po pwedeng maipacheck tabi Chard kung saan duman ang ito project ta. Ang request duman kan mga tao, baka ito pwedeng sugari baga madredge na mapabulo sa tubig, tangani na mahubasan sa kabaasan, pwedeng makultivate kan sa tuyang mga farmers. Yes, sir. Bali, Sir Henry, unang-una, sir, no? Pasensya na po at hindi nasagot ni DUR yung tawag niya kasi nasa Zoom meeting po siya. Ay, sorry Mantig, sorry, pasensya Yes, na. sir, it's okay po. It's okay po. Bali, regarding naman ang concern na Sir Henry po, dyan sa may Lipan, Tagaytay, Gotob, area. Tagaytay area po. Bali, nakaabot naman po yan sa Karamanta, no? Katuyang opisina dahil sa sulat man po ni Mayor Caladato the concern and hindi po tulad na pina-inspection ni Warren at Atea last week, ano? And nagkikita ng memorandum kani pasilip po sa Samuyang Regional Office. And ini po nag-aagad man po ng asistensya para makikita po ng crawler type na backhoe. Temporarily, Henry, maalit po itong bali ang nagpa-block dyan mismo to bye-bye, Henry, ano? Yes, tabi. Opo, bali yaon na po siya sa may team ngunyan. And after the inspection, Sir Henry, na patarami po sa memorandum na po at type of equipment, ano? And iniman po after Typhoon Rolly, nagkaigwa na po kita ng proposal dito po sa pag-dredge and distill po mga areas na ni and ini po through the request project of Congressman Joey Salceda na i-distill po ini na area para makaagi na po ining tubig na ni o director and maupasa naman po ini man po Sir Henry sa sitwasyon upon the inspection talagang medyo talagang lubog po ang mga flooring kang harutan. Alam na pa po ang area na yan. Opo. Okay. Chard, kasorin tabi ka mo nag-request sa DPWH for dredging machine, tama ba ang term? Dredging machine o machine na pwedeng magamit sa pag-dredge? Yes sir, bali last week po nag-request na po kita para temporarily matabangan po kita sa pag-desilt po and dredge kang area para po makatuwas po ining tubig aling sa may Danau lake. Kasi pero pang lake dyan ngunyan day po nakakaluwas sa tubig. Iyo po. So, ito po na area na to, ito ang magiging priority sa amin. Diretso po sa tubig downstream from Mayon. Iyo po.
Anong response kay reply kang di region? May available po o asalin ko tabi siya dapat asap inita tagura na baga tabi. Yes, sir. Bali, ngunyan po, tulos po. Nag-instruct at i-warn siya sa yung flood control unit na magkaigwak i-follow up tulos para maibsan na po so talagang perwisyon na tataparkan sa tuyang mga katugangan. And Ramo Henry, sa pag-assess ni, medyo nagpula po ang area Sandali. Chard. May sinang feedback yun, tabi? Sa tuya o sa iya? Sa tuya, no? Sa tuya ang feedback. Sorry, sa muya pala sa feedback, tabi, Chard. Sige po, go ahead, tabi, Chard. Opo. Bali, ini po sa tuya nang i-propose sa tuyang project for 2022 and hopefully sana ma-approve ni Sir Henry. And po, nakapropose sa muyang request for calamity fund, ano? Medyo napula talaga po ang i-dredge, i-disilt, and flood control dyan sa area kang Kamalig. Kadapula po, ining rice field na ini. Pero temporarily, Henry, ipapat up na ito this week para mag-isa na super talaga dyan sa area. Yes, grabe pati pala si Congressman Salceda nag-intervene naman sa problemang ina, no? Nagkaigwa naman sa ng coordination tabi in Chard. Yes po, bali nagkaigwa na po din instructions sa samuyang DIC. Po kaming nakikipag-coordinate kay Mayor Loy Baldo para at least kaiba po ang Sophia Regional Office para at least ma-dredge na temporarily while waiting for the approval of the fund. Yes. Yun man talaga ng legitimating kay Pon. Madridge muna, and then, kung may another funds for the reconstruction of, dike, masunod na lang po ito. Importante, makaawas na muna sa tubig, ta. Pag nagparauran, gari mas dakol pa pong mga residentes ang babahaon, ta. May nahilingan kaming mga harong tabi, na pigaabot tabi, Chard, kitubig. Ay, yun po. Actually, sa yung inspection, iuman po ang samuyang nahiling. Yes. And in addition, Sir Henry, just for the information for kababayan, lalong-lalo din sa may area kang Kamalig na igwa naman po kita letter request directly to President Trupong Joey Sarkis Salceda para maaari po yan para dyan sa may area kang Danao Lake and Danao River. Yes, okay. Charles, salamato na maray ha. Ma-follow up tabi kami sa magiging action kaan nindo by next week, ano? Sana mapastrak man kang region na maka-avail tulos ki mga equipment na pang-draga dyan para maibsan ini na namamatian kan mga residentes diman sa lugar na ito, tabi. Well, kaiba po sa muyang district engineer na si Warren DFA, ini po sa muyang priority and we will exert all effort para may po ang padagos na perwisyo dyan sa may area kang tulong barangay kan Kamalig. Apo. Charles, salamat ha. Just keep me posted, tabi, kang ditakan developments ha, para ma-inform tagaray ang tao ha. Thank you, tabi. Salamaton. Ingat ka po. Yes, sir. Thank you very much. Pagkasabi na lang kay Engineer Warren ha. Pagkasabi kay Engineer Warren, salamaton ng tigtabing, pasensya na sa biglang apur ko kasabago. Nasa meeting pa lang siya. Sir Henry. Bali, yan po si D.E. Warren dito sa kataking ko niya. Nag-excuse lang sa Zoom meeting. Gusto pa man po makauron, Sir Henry. Sige daw. Okay. Sige. Engineer. Sir Henry, good morning. Pasensya na tabi. Engineer, nasa Zoom meeting ka pala kasabago ka nag-upload ako. Anyway, it was properly explained naman ni Richard kasabago sa concern ko. Ini pa lang po, nakaabot naman sa endong problemang ini, and kamo mismo pala may request na po sa region para sa equipment na madridge mo na temporarily itong lugar na ito sa may Kamalig area? Yes, boss, Henry. Inibuhan na po iyan kay West and then Copenhagen po. Here in Albay Second, we're doing our best together with Dr. and RD Eduardo po. Ayos naman po yan. May mga equipment po na request po kita. And then, yan po, may instruction po si Congressman Joey Salceda na mag-request po kita directly kay Rodrigo Duterte po. Mag-ang surat. We will do our best. And then, yung mga request para po mapandingan kasi naputa po ang ipuhan na fund sa area na yan.
And Opo. bisita namin naman po yan sa mga staff ni po dito sa Albay. Opo. For Mayor Carlos Baldo po. Opo. Engineer, mga pirang meters po o kilometers ang dapat mo nang initialing madragahan para po makaawas mo ng tubig temporarily? Pigases po po kang tao kasi medyo dakula sa area. Aha. Isa po, this week po, maduman po ako sa area. Aha. Nagpakakaan po ang mga taga Albay Second na naman po Alcano na district engineer ay best po. Opo. Best effort ano man po ang mga Yes, opo. Thank you very much po. Yeah, engineer, last na lang po. Morning, Last na lang po. everyone. Last na lang. So, request po nindo para sa budget for the reconstruction po o rehabilitation ng dike o para sa gabos-gabos na po? Ang ano po is, ang request po kayan, ang may equipment po kayan na sa office po. They I have see. the amphibious excavator po. Ang ano po, yan for this Ah. na area. We have a request sa office and kauruno ko man po si directly si Director Eduardo po para dyan. Opo. Si Director man po, very ano man po yan. Yes. Very willing man po to help us. And yung request po, not only yung dredging po, may iwa man po yung mga proposed project dyan sa ceiling po ni Kong Joey po nakalaog. And then, po dyan ang mga flood control project. Sana po, we just hope na mapandingan po. Yeah. Yes. Opo. Okay. Engineer, salamato na maray tabi. Salamat na maray sa may action sa bagay nini. Okay, balik lang sa Zoom meeting kasi may kami together with my staff. Opo. Po, kami man po trabaho po. And our Secretary Mark Witt po may instruction sa muya po na ibog ng gabus po para po public servant po. Very Thank good. you. Thank you, Morning. thank you. Salamaton po, engineer. Salamaton na maray. All right. Thank you so much. Chard, thank you, Chard, ha? Apo, thank you, Thank sir. you. Thank you so much, Tabi Chard. All right. Thank you. Mga tugang, Engineer Warren Asuteya, asin Richard De Jesus, sa satuyang follow-up ngunyan tabing pag-aaga, yan sa problemang yan. Sandali lang po at magbe-break muna kami ni June. Sus ko, matindi sa ururuntangon yan. Ang mga baletang yan, atod po sa Indo, kan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hanap nyo ba'y grocery product sa presyong unbeatable? Punta na sa LCC Asnaig Market, Ascenso Negosyo Caravan sa Legazpi on July 15 and 16. Lowest prices on fresh chicken, rice, and egg. Lahat na grocery products and department store items ay nakapromo up to 50% off. Meron ding pa-promo ang LCC Food Garden na buy 2 burgers for only 49 pesos. Kaya't wag nang palampasin ang LCC Asnaig Market Caravan on July 15 and 16, 7 a.m. till 6 p.m. at the covered tent of LCC Parking Area, Peñaranda Street, Legazpi City, sa harap lang ng Gate 1 ng LCC Mall, Legazpi. Tara na, makihakot na! Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers
480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. 8:49 oras po sa DCGB asin sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga dayta narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo
sabor ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na po. Sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, 2 minutos bago mag alas 9. Si Jimmy nasalita, nag-upload sa ko kasubago. Tas si Engineer Baclaw da yun, pasiring duman sa area, sa report niya kasubago. Baka yaw na duman si Jimmy, mga tugang 2 minutos bago mag alas 9. Jim, kami Jim. Yes, BP. Dahil ako naka-monitor dahil naka-motor. Yes, go ahead, no problem. Ang informasyon na update na BBP habang nakahoron mo sa DPWH, si Engineer Dante Baclaw, may pinag-field na duman na mga tauhan niya. Sa area niya. Sa iba na si Kapitan, si Presidente Promingi ba? Yaw na duman sa area, naglilibot ang niya. Ay, very good Very good So meaning tabi, Jim, immediatamente so naging action na Engineer Baclaw ka nakaabot sa iya so sitwasyon. Immediatamente,
habang nagkahuro mo kasubago, nagdadalaga na sa iyong cellphone, nag-text na. And pigtatawan na instruction sa mga tauhan niya. And ina ko lang kasi Prominyeta. Yawan na nga kami digay, naglilibot na kami. Yawan na tulad sa tauhan ni Prominyeta. Very good talaga. Yan ang gusto ta. At least na, nariparo tulong sitwasyon. Di makaskas ang Jimmy Pigla o man tayan makaskas na action tabi sa problema. Makaskaso si Engineer Dante Paclao tabi bibi. Saludo ako mismo saludo ako kay Engineer Dante Paclao. Kahuron mo sa cellphone na nagte-text na sa ko, nag-aagad ang cellphone number ni Prominyeta. And after kan inspection, ma-proceed sinda with the barangay o apat na mga barangay council. Meeting. Pasiring na sa PEO. Ayan, very good. So, nahiling susit, inassess ang dagaigwang assessment muna sa lugar na ito ma-meeting kung anong pwedeng gibohon. Ongoing lang. Kaya na sinda naman, naglilibot na sa mga tapos ito sa mga barangay. Yes. Okay. Ayaw sinda sa Tagaytay, Ligpan, Gutob, and Baligang area. Very good. Saludo kita sa mga arogan ng mga opisyal ng gobyerno. Apresyado sa si Engineer Dante Paclao sa BBB. Opo. Okay? Okay. Thank you so much. So yan ta BBB. Ang ako, Jimmy Salita. Salamat Jimmy sa follow-up report. Ali po dyan sa luwas. Yan ang mga rangkada nin mga aksyon na dapat niya to mga tugang na ikatao sa satuyang mga kababayan. Lugar may reaction. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes sir, good morning. Sige, boss, magpasalamat kita sa DCGB. Ay, di mo po. Facilitator sa nakita, facilitator lang mo sir. Oo. Natikot ako kang board. Kundi, matatuluan tinapusan ko. Abo, kataba kapasar ka? Journalism in law, major in philosophy and letter. Tapos, para CPA, buda lawyer, para Tanayin ang board exam. Yes. Karunong ko ta si Bilyon na magrosaryo kami, Burmangge. Ano yung magkaraliwanagang kisip. Yung mga sinasabi, Sige sir, salamat. Bueno, alas 9 na eksakto oras sa pili. Pasensya na ka mo sa mga reaction. Hindi ko nagkabarasa ayun, may pigpurumad sa ko si Father Marlon Bron. Salamat na pigigibo na ang Taldong Common Bridge. Sana po malahalang kawang tulay ta unpassable po kadigdi kapag makusog ang uran. Tanag ibabaw ang tubig sa tulay. Igwana po nin problema po digdi sa Common Kotmon Bridge. First time kumahiling na pinagayon ang dike pero ang tulay hababa sa langkaw kan dike. Duda po ako kan engineer kay ni. So anoy na po ang problema digdi. May mga sitwasyon na unpassable po digdi kasi po hababa ang tulay. Haluyonon na po ining problema po digdi. Bako lang po para o makaherak pati mga motorista po nag-agi digdi sa Common Kotmon Bridge. Sige. Kapailing ta po ini na historyang ini mga tugang dyan sa lugar na yan. Oni man, okay. Sige po. Dakulon sa reaction pala na. Sorry po, din akong oras para basahin yan. Basahan ko na lang po pagkatapos kan sa tuyang programa. Salamat. Goodbye. Repong personalan, si Henry M. po, tagahapot lang. Henry M. Pugi. Lagi. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present